Anggo ndang, selesai hian do sude. Jadi au pe marbisuk do songon ulok marroha songon porbo, ndang songon darapati. Molo darapati, olo tapiara darapati, sonari dua sogot ma sia. Sogot nai muse pitu, ndang binoto i berkembang biak, lomo-lomona. Alai molo horbo di jaman nuaeng tu horbo do. Molo horbo maningala, holan sala iba mangalising, olo ni mana mangalo boti. Artina hita jaman nuaeng on, walaupun kita ada atasan kita, molo lomo-lomona do pas, boi do alonta. Nomor dua, horbo, gogona taparar. Nomor tolu, kulitna pe boi iba pe tangket-tangket. Nomor opat, santabi, susuna marlapatan. Na terakhir, tandukna tong marlapatan sebagai simbol kerajaan. Jadi memang adong do hata Batak mandokkon, ompunta na parjolo martungkothon sialagundi, na pinungka na parjolo, ndang siihuthon, sipatureon i na parpudi. Alana na jolo, taakui do adong ompunta memang bisuk. Alai di samping habisukonna, adong do tong haotoonna. Jalingkon ni angki di dasi. Jadi, na pinungka ni na parjolo, sipatureon i na parpudi. Makana au marbisuk songon ulok marroha songon horbo, i ma molo songon au. Alana molo darapati, hona langgar pe hubereng darapati, hea rampas. Ndang adong perkara na osak tu polisi. Berarti ndang adong harga dirina. Memang na jolo didokkon di lambang kesetiaan. Na jolo nama. Sonari hita na jolo hita. Otik do. Sonari hita na godang. Jadi kita harus berkontak kepada situasi, kondisi, alai jauh-jauh dengan polisi. Ba i do da. Ia asal hubereng tubu on, ningku do, Ompung. Naeng hulewati tubum on songon na borat hulala. Di hea ma husungkun ise na maniop kunci pagar on. Ro ma adong na tinggal na jolo i. Ai ise do hamu amang, ninna. Sibagarian do ahu. Sadia. Unang sungkun pola sadia. Na jelas keturunan ni on do ahu, hasil perkembangbiakan ni on do ahu, ningku. Pamengkel hamu. Ai Alkitab i dokkon do berkembang biaklah, ninna do. Jadi boto hamu do, ahu siampudan sian onom bersaudara. Tingki laho modom ahu, hudada i siamun, bapa, ningku, aha i. Hudada i hapirang, omak, ningku, aha i. Jelas, jelas do i tonga-tonga. Alai bagi-bagi do, nga i pinggir ahu. Idia do parsilang ni on nang rohangku. Hubereng tu dampu tetap do. Sogot nai muse hulangkin. Bapa, ningku, aha i, omak. Dengan sadar jelas-jelas do i tonga-tonga. Alai bagi-bagi dungo, nga i pinggir ahu. Sahat tu na mate na tutu i, ndang i paboa ala ni aha i. Botoonmu do haduan i na rohana. Memang molo huboto ala ni aha. Datar, molo masa tubu anggim. Molo sai dungo do ho, boha tubu anggim. Jadi sangat bangga do ahu putra Sibagariang, sude Indonesia hudalani, bahkan pulau kecil. Angka ulaon marga na sude huadopi, parpunguan. Alai sangat membanggakan sekali dope ahu. Hubereng di margangku sandiri boi songon on, ture, tama, puji Tuhan ma hita sude. Martobat hita sude jo. Jadi ndang adong be na jolo masalah turi-turian i, na songon, na songon ninna. Jadi anggo na luar on, ningku do mardalan buti. Anggo nuaeng ala hubereng Sibagariang on godang, ningku na buti. Ai ise do nuaeng on? Bagariang ho? Oke, molo dibaen ho ni Malvinas, tortor do sada. Jadi ahu, unggodang do BH-ku sampe hani parijabu. Ala ni aha? Laho tusan hutuhor BH, hutuhor BH, sampe sonari nga adong 42 biji. Jadi unang rimpu hamu songon na humormo si Malvinas on. Sengaja do ba songon i asa mengkel. Jala sai boto asa martinangi. Ompung Sangginjang, asa liat tu iba kekuatan bahwa adong do hape pahompungku manang na keturunan Sibagariang on palawak. Jala muse sada ise na manonton film Layar Lebar Ngeri-Ngeri Sedap. Adong do disi? Aha ma karejoku disi? Anggo bakso i tole boto hamu da do. I do manjual bakso da disi. Jadi TKP-na tingki syutingna di Medan. Jala puji Tuhan i sude aktorna baik boru-boru berdarah Batak. Jala salah satu hubere sude marga i sude masuk Sibagariang. Puji Tuhan, tepuk tangan untuk Sibagariang. I do tong. Jadi nang pe bereng hamu songon on, anggo kalangan menteri, gubernur, bupati, na marjamita i jolo ni on. Jadi taringot marga ma. Hea do marperi sian Ajibata tu Tomo. Jadi tingki mardalan peri on, kan turun do sude angka na marmobil on mamereng keindahan ni Danau Toba on. Hape sambil mardalan adong halak Jawa. Molo hita kan, molo adong huta, adong do marga, contoh Nainggolan, adong do huta Nainggolan, Samosir. Ambarita, adong do huta Ambarita. Parapat, adong do huta Parapat. Jadi adong ma halak Jawa. So naeng kenalan, naeng akrab tu halak hita on. Ro ma halak Jawa on. Kenalan bang, inna. Ro halak hita on. Samosir, inna kan. Bah, nian do Samosir, inna halak Jawa on. Abang, Ambarita, bah, nian do Ambarita, inna halak Jawa on. Abang, Nainggolan, bah, sude do parhutaon rohana. Terakhir, abang, Parapat, inna. Bah, parhutaon dope sude, inna halak Jawa on. Gitu ro Samosir on. Disungkun halak Jawa on. Jadi kau siapa, inna tu halak Jawa on. Ro Jawa on. Tomok, inna imana. Hape so adong marga Tomok. Dia ma tu tao i non, inna. Acara partangiangan pomparan. Jadi, itulah banggana molo hita halak Batak. Sedunia. Jadi molo songon au, sandiri do samua. Koordinasi, Saputra Raja, pertanian. Molo songon i sungkun-sungkun, pagodangku caritana. Wah, naeng main nama hita, tornikku do langsung. Alana au tubu nga Siantar i Banjar. Jadi, soal masalah tano hatubuan, memang adong do cerita ndang marimbar tano, hamatean, molo hatubuan inna. Alai molo songon au, na paling borat na hupertanggungjawabhon da. Di dia do bona pasogit. Anggo bona pinasa, na adong pinasa, bona pinasa, alana pinasa i nga hona taba, nga tubu pisang. Hah? Adong masalah baru saya. Holan masuk on angka simpang hubereng taratak on. Bah. Tuhan. Na jolo pogos di hajolmaon. Alai memang sonari ngedek dope buktina. Torop do hape hami. Sedangkan pesta tugu singkolo na adong di Bali, hampir-hampir songon on nama balgana. Jadi, ke depan, sai anggiat ma hita unang mate ate. Asa boi hita baen torus. Wah, mete hamu. Guys. Songon na martamiang do au. Holan hubege adong rencana martamiang do au di daerah Saburian Liwa. Tuhan. Naeng adong rencana nami mambaen partangiangan Sibagariang. Molo huingot do na saleleng on lias do roha ni jolma mamereng hami. Alana otik. Alai di haliason i Tuhan. Pos do rohangku. Pabalgaonmu rohami. Lehon ma ari na tiur. Dohot sude panitia. Asa anggiat marlabas ni roha di na hurang na lobi annon di acara i. Ndang hami dope. Nang molo ro annon tusi ale Tuhan. Lehon ma tong angka dalan na lumbang, unang tu lumbang, unang bisa tu Tuhan. Terbukti do sude. Dohot angka dakdanak unang na marungut-ungut. Hape tor lewat aha. Biak. Pas adong i turu sipanganon. Ndang bukti dohononku i biang. Beh, bahar dia palingan na sedang torong. Cai, tidak bali na warmu itu. Lari dia ngong. Pas musu pekerjaan dia ngong. Pola neng ro musu dia senang. Cai, ro ma rajamu itu. Lari tong dia ngong. Hape musu dia senang manuk. Naeng iturbing, biasa do kan manuk molo mamereng butuha raja, sai ra cacing on. Naeng iturbing ma, weh, manuk muse na rohangku kan. Toh rohangku ma. Hus, sombahon ma tu ho sipanganon on ale Tuhan. Amin. Anggo ndang selesai hian do sude. Jadi au pe marbisuk do songon ulok marroha songon korbo, ndang songon darapati. Molo darapati, olo tapiara darapati, sonari dua sogot ma sia. Sogot nai muse pitu. Ndang binoto i jo berkembang biak, lomo-lomona. Alai molo horbo di jaman nuaeng tu horbo do. Molo horbo maninggalan, holan sala iba mangalising, olo ni mana mangalo boti. Artina hita jaman nuaeng on, walaupun kita ada atasan kita, molo lomo-lomona do ndang pas, boi do alonta. Nomor dua, horbo, gogona tapalar. Nomor tolu, kulitna pe boi iba pe tangket-tangket. Nomor opat, santabi, susuna marlapatan. Na terakhir, tandukna tong marlapatan sebagai simbol kerajaan. Jadi, memang adong do hata Batak mandokkon, ompunta na parjolo manungkunhon sialagundi, na pinungka na parjolo, ndang siihuthon, sipatureon i na parpudi. Alana na jolo, tangku i do adong ompunta memang bisuk. Alai di samping habisukonna, adong do tong haotoonna. Jalingkon ni anggi di dasi. Jadi, na pinungka ni na parjolo, sipatureon i na parpudi. Makana marbisuk songon ulok, marroha songon horbo. Ima molo songon au. Jonok ni tubu. Alana molo darapati, hona langgar pe hubereng darapati, ai rampas. Ndang adong perkara ni na sahat tu polisi. Berarti ndang adong harga dirina. Memang na jolo didokkon lambang kesetiaan. Na jolo nama. Sonari hita na jolo hita otik do. Sonari hita na godang. Jadi kita harus berkontak kepada situasi, kondisi, alai jauh-jauh dengan polisi. Atas ipasisi-sisi. Oke. Oke. Ise naung mambege lagungku, tak gabe TikTok. Lima halak dope. Alai molo mareak jo naeng anggo naeng manawar, kan? Alai molo hubereng jo na hundul na jolo on. Yakin kau? Harga 100 ani. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom. Gonok ma 6 juta. Memang ndang na mate hepeng on, alai porlu do hepeng. Iya, acara Sibagariang ini, Bun. Jala molo tung adong pe annon, ndang na lai au i. 25 tahun. Pasahaton do annon, molo boi, tu Departemen Kewanitaan manang Parijabu. Ala huboan dison Parijabu dohot boru siampudan. Jadi, banyak kali, guys. Mungkin sogot nama pe na dapot inna. Gabe huganti ma jo lagu on. Saya cinta Sibagariang. Saya cinta Raja ni Pospos. Hidup. Sahat tu na laho mate pe, tetap do Sibagariang. Alani do hea do jumpang do halak Batak. Kau marga apa? Sidabukke. Apa kerjamu? Di terminal. Aha do Sidabukke on? Sidabutar kene, ninna. Begini, Bos. Molo husungkun ho bahasa Batak, alusi bahasa Batak, ningku. Kau kenapa bahasa Indonesia? Pertama kau lahir, bukan bahasa yang muncul, alai anak ni ise do ho, tubu ni ise do ho. Soal masalah bahasa agama itu, itu nomor dua. Alana olo do sonari Kristen sogot nang Buddha, sogot nang muse gabe Hindu. Alai nang pe Hindu, Buddha sogot, tetap do Sibagariang sahat tu na mate. Jadi, alani ma pandita mamasumasu. Nga jolo be pengantin on. Inna pandita on ma. Na manungkun jo tu ho ale ho pangoli baoa, Poltak Hasibuan, ninna. Na olo do ho mangkaholongi Tuhan on, jala tinggalhononmu manang serahkononmu, anggo so sirang na hamatean, antong molo dung sada roham, dok ma olo, ninna. Sai si pengantin on. Na sibege do nang pandita on. Isungkun muse. Na olo do ho mangkaholongi Las Maria boru Simanjuntak on na gabe dongan saripeon, jala so jadi tinggalhononmu manang serahkononmu, anggo so sirang ni hamatean. Antong molo dung sada roham, dok ma olo. Sai si. Gabe emosi ma pandita on, gabe gogo ma. Na olo mangkaholongi Tuhan on, so jadi tinggalhononmu, ninna. Itorusi tua, amang, ahe. Ai bisu do i, ninna. Na bisu kan na i lo. Na bisu do hape tu rohana kan. Itor ro pandita, tor pe anggo buku, tor pandita. Itor ro na bisu. Atapa, atapa, atapa. Tapi na satu sih, kan. Jadi hita di Sibagariang on ke depan naeng ma martabatta ingkon timbo sangap. Unang songon na huboto on. Mate ma na tutu on. Jadi mangkatai ma sian ale-ale. Antar balga ma tong, ninna ma tong ma. Loloan na saur matua. Sude nasida. Di tingki ngolu ni damang on, tung mansai godang do sinoto. Las rohana pinompar on sude. Na jago do bapakku paroa bergaul. Tung mansai godang. Tongkin nai alai. Tung sada ndang adong sitiruon. Bah, mangamu mamantang anak on. Angka na adong sipatu i batang nai naeng bona turian. Ito ribu sipatu jago kau ito na. Ito ribu lempar anak tau. Unang mias songon i kan. Alai sibagarian ke depan mangido au, mangido hita. Godang singoton jala songon godang na i ma nian sitiruon. Amen. Amen. I do tong. Biar na marjamita wate. Lanjut. Jadi huhaholongi do sibagarian, hucinta sibagarian sian ias ni rohangku. Oh, lu belum. Ini tu parmusik on tutu. Nangin tarik-tarik laguna i. Huhaholongi. Molo adong na manumpang ro ma ate. Alai molo parjolo, molo ro angka ketua panitia, tor ris sude ro i. Sanon ma ama, sanon ina, satonga ama, satonga ina, saginjang ma. Satonga ama, satonga ina. Nangin tu emosi ho. Molo naeng tu ginjang baru kita mulai. Tong do pikiran sude pardalanan ni ngolu on. Ia hubereng ma nangkaning mangkatai biang dohot manuk. Ro manuk on. Eh biang, ndang laho tu Hutaraja ho? Ninna manuk on tu biang on. Ro biang on, laho do ba, tarhilala on, na biang on kasi holi-holi, ninna kan. Jadi ro biang on, eh, ro ndang laho tusi manuk, ninna biang on tu manuk on. Pintor ro manuk on. Ba ndang laho nimmu, langsung ma au, ninna manuk on. Ro biang on, songon i laho kaki ayam, ninna biang on tu manuk on. Ba memang kaki ayam pos ningku daripada ho. Tusi, laho tusi, kulit ma jago, alai ho na marsalor dalan, ninna. I ma kekalahan ni biang tu manuk. Ama, kelina taon. Baru aru nang. Ai na ma sude ate, starter on ate. I do ate. Iya, kulihat dari sini. Alai songon na borat sabola, songon na borat sabola. Manang na pungutan do naeng hamu da, anak pungutan. Asli do kan? Asli tulen murni. Terpacu dalam melodi.